Warmly welcome to this Jubilee Mass, Father George, Father Nicholas, Hakha သာသနာနဲ့ ရိပ်သာသနာကနေ မီဒီယာဝန်ထမ်းများဖြစ်တဲ့ ဘုန်းတော်ကြီး သီလရှင်များနဲ့ လင်ကြီးများကိုလည်း အထူးဝမ်းသာထားပါတယ်။ ဘုန်းကြီးတော်တော်များ စီစဉ်များလည်း အဲ့ဒါ အားရစရာကောင်းတယ်။ Lungdamna thu a puakte tongdan in khuaizu bang khum e. Mual tungah a om a khekhapte in et in lawm sang e. Isaiah a lian 50, sorry, 52 a neu 7 le Roman a lian 10 a neu 15. Zion mual tung pan lungdamna thu tangko ding a, Jerusalem panin thukhunte hong luang ding hi. Jerusalem, Zion i cih i pawlpi, Israel thak, Jerusalem thak, New Catholic pawlpi ahi hi. Tua manin hih tuni Radio Veritas Asia, Asia gam radio pan Pasian thu tangkona a kipat zawh kum 50 cinna Golden Jubilee pawi le RVA Zomite in Chain Service Catholic, sorry, Kalay သာသနာ min tawh lungdam ko Missa biakpiakna bawl thei i hih manin ah, hun hoih hun pha hun nuam hong pia i biak i pai i Topa tungah lungdam i ko phapha hi. I New Catholic pawlpi in ah tuisawpna a ngah masate, a ngahsa eite khempeuh in Topa hong gupkhiatna lungdamna thu tangko ding, i hilh ding vaipuak a lian pen hi cih Vatican document Ad Gentes nambat 2na ah hong gen lai hi. Lungdamna thute i cip ding hi lo hi, tangko ding hi. Tua manin ah hih Gideon in ah a galte a do laitakin ah, na lei beel uh sukham un la, na khuavak uh tangsak un, ci ning le. Tua khuavak tawh galte do. Pasian panpihna a ci lo. Tua ahih manin ah na meivakte sabuai koih kei un, a tungah koih tangsak un. Mual tungah a om khua bangin ah mite om un. Nu pawlpi in ah tuni in ah siampite, nungak siangthote, milsiate le zui khat tek i hih zawh zahzah, i hih zawh tantan in ah lungdamna thu tangko ding cih tuni in ah hih i RVA te panin ah Topa Jesu in ah Israel gamah a tangko thute lei a kiasak bek lo, gengen ding, gengen ding cih tuni in ah i Asia gam sialawmite in ah Vatican thu tawh kituak in ah hong hihna tuni in ah eite in ah a gah i lo hi. Tua manin eite khat ciat i vaipuak in ah i inn i lo, i nasep i silbawlna mun, zum sung, sang sung, zato sung te khempeuh ah i gamtat i lunghek i kampaunate tawh lungdamna thu tangko ding hi hang. Saint Francis Assisi in na gamtatna uh tawh lungdamna thu tangko, a kisap leh na kam uh tawh ci bek. Tua tuni in ah Franciscan guide-te in ah tam pen cih ciang, ci nia tuan lo, a omdan tawh lak ahih manin ah, tuni in ah hih Franciscan-te pen ah leitung a tam pen le Israel gam ah hih mun siangthote a kem amaute hi. RVA mawtaw ah Matthew a lian 10, a neu 15-na. Note leitung mun khempeuh ah pai kawikawi unla, mi khempeuh kiangah lungdamna thu tangko un, ci-in ah Topa Jesu vaikhakna mah bangin ah nungzuipite in ah khua khat pan khua khat, gam khat pan gam khat lungdamna thu a tangko khit teh, ei Zogam ah zong lungdamna thu a tangko dingin ah MEP te hong tung uh hi. Tu-in ah MEP Topate thum, a sawt lo in ah nih i Zogam ah pai ding, khat Kawlpau sil lai ding hi. Tua in ah a lian Siampipa Pius 11 i makaihna hanciamna tawh Vatican Radio pen 1931 kum in ah hong kiphuankhia hi. Amah nihna ah Topa Jesu tang ah nasem hi. A lian Siampipa in lungdamna thu tangkona teng khempeuh phul lo in, mi khempeuh in ah a zak theih nading lungdamna thu a zawng a ngau, mipil mihai, mihau mizawngte tungah tungkim ciat ta hen, cih lungdamna. Tua manin ah hih RVA tawh nasepna le hih online khawng nasepna pen ah nasia takin ah Adventist to the people, ad viva voce, to the voice, aw tawh a tan neh. Ei tun khamtung gam khawng i neu mahmah hangin ah US, Canada, Europe, Australia, New Zealand, Malaysia, Singapore, India, Sen, Thai ah a kithehthang Zosuan tate hi hi. Mun khempeuh ah Topa te hong kingen ta, sisel hong kingen. Lungdamna thu za nuam ngen. Tua leh lungdamna thu le cil bawl lo ding, im im lo ding, tangko ding hi hang. Tua leh sisete a tangko lo a nuntakna uh tawh, a inn a lo sung uh thungetna tawh, antanna tawh, ei Topa te sisete thu ngetsakna tawh lungdamna thu a tangko hi. Ei siangtho in ah Pasian tangtung pan sacrament i bawlnate tawh lungdamna thute a tangko, kha cidamna, mite lungnopna, vangam a tunte hi hi. Tua leh khempeuh tui le i tunna munmun ah khaici hoih bangin ah i kizelhsak ding thu hi, ci-in ah tuni a thakin ah i kihanthawn kik hi. Vatican Radio a kiphot khit kum 38 a cinna, April kha 11, 1999 kum hi-in ah Asia gam siaruapite kipawl in ah Radio Veritas Asia cih radio pen, station pen Pasian thu tangko nading ci-in ah Philippines, Manila khuapi ah tuni-in ah kiptak le khotakin ah pau nam 12 tawh hong kitangko in kum 50 cin Jubilee i bawl hi. Tua Manila ah kum 9 a cin kum in ah November kha 13, 1998 kum in ah RVA Myanmar Service Kawlpau tawh radio pan ah Pasian thu tangkona hong kinei hi. Hih Archbishop Nicholas i hanciamna tawh zong i Zogam ah Hakha, Falam, Mindat, Tedim le Zo tongluan tawh lungdamna thu tangkona za ta hen ci-in ah Topate, sisate, thuite thuneihna hong pia in, tau hong pia in ah August ni 5, 1996 kum in ah hong kipankhia hi. Tuni dong kip lai hi. Lungdamna Topa tungah pia hi. Tua hih lai munah Pasian thupha i san zia tawm khat kong gen nuam lai hi. RVA panin ah ei Pasian thu ei pau i tangko nading phalna hong pia i ngahnate lungdam i ko khawm tawm in ah tu-in ah zong hih RVA panin ah language service ci-in ah pau tuamtuam, den a 12te banah i Kawlgam ah Kawlpau tawh nam khat, Kachin tawh nam thum, Kayin tawh nam nih, Ei Chin service tawh nam nga hi zen. Asia 22 ah Kawlgam ah a lang a nei hi. Ei Khamtung mite nga hi lai. A tawm pente le hi a neu penpen keu lian tawi ci dan khat hamphatna ei tungah hi. Tuate zat ciang ni. Radio panin ah ei Zomite in pau tawh August ni 5, 1997 na kipan khenna tuni Radio Veritas Asia min tawh tun ah kum 50 cin Jubilee i bawl hun lian in ah ei Zomi Chin service nam ngate in zong kum 23 vilvel hong tung ta hi. Hih pen Pasian thupha taktak hi cih phawk in ah Topa tungah lungdam ko phapha ni. Tuni in ah radio bek pan hi nawn lo in ah online social media platforms tuamtuam, Facebook, YouTube, Twitter, Instagram cihte khempeuh tun ah i Chin service le Tedim, RVA Tedim Chin website le ei Kali Tatana website te pan in pawlpi sung leitung bup thu, Pope-te thugente ahi zongin ah i Tatana sungah thupiang tuamtuamte, siarawte, siampite, sisterte, thupiselte i Pasian thu tangkonate ei pau lian in ah kingai thei ta hi. Online pen ei pau tawh Pasian kigen i kantel thei ta hi. Lungdam huai thu hi. Tua ei a hi tengah omte bek hi lo, tuipi gal a pemtate in zong na za thei ta hi. Tua tuni i piancilna ah smartphone i nei tek hi, iPad i nei hi, tablet le computer te pan ah ei pau tawh tun ah Lai Siangtho sim i pan ding, Pasian thu sim ding, ngai ding, i phone neih mante manphasak ding, leitung van ahi a vangam hong tun thei na manpha in nei siam ding, zang siam ding, Pasian thu mah naupang nawi duh in duh ni. Pasian i thutheihna le upna a khan nadingin ah zang siam ni ci-in ah i kihanthawn phapha hi. I ngahsa thuphate zat siam ni ci-in zong kong gen nuam phapha hi. I kinop ding khat ah, tulaitak mipilte in ah social media is a double-edged sword ci. Tulaitak hih media tadente in ah a lang nih hiam namsau kibang hi ci. I Siangtho Paul le zong, the word of God is like a double-edged sword ci ta le, a lang nih hiam, Kha Siangtho Pasian i panpih nuntakna kammal ci le, i Siangtho Paul genna ei a ding le mi a ding zat siam ni. Hih social media pen a hoih lam le a sia lam om ahih manin ah, a sia lam teng nilkhia in ah a hoih lam tawh i kiphungvuh, i khantoh ding, i gah i vui ding tuni in ah a kihanthawn hi hi. Zong i kivaikhak phapha hi. Tua in ah social media pen khat le khat kizopna hi in ah thupi mahmah hi. Mangpau in ah, no man is an island. Mihing pen tuikulh banga khat bek a ding ngam hi lo hi. Mi tawh a kipawlkhawmte hi hi. Tua manin ah hih a lian siampipa Francis bang gen hiam cih leh, khat le khat kizopna ah itna, thumanna, kideihsaknate a om kei leh kizopna in ah phattuamna hong pia lo hi, ci-in ah hih social media tawh kisai nasemte tungah January 14, 2016 kum a na gen hi. Tua banah September 23, 2019 kum in ah media i thupitna pen Vatican a media nasemte tungah bang ci hiam cih leh, communicate the joy of the gospel with witness. Religious a vaikhakna zong, without the joy of the gospel, preaching the gospel is empty and dead, ci lai. Hih a tangkote thugen teitei, hih lungdamna Pasian thu tawh no sungin mai teitei i gen kei leh, mai bung neu pang pai kei leh, picing zo lo hi, a hah ngah zo lo hi, ci lam a tan a, hih lungdamna thu gen thei ding. Topa Jesu lungdamna thu note in lungdam takin teci panna tawh khat le khat na kizom un. Hi ngeu zen. Tua na khat le khat i kizopna ah lungnopna, lungdamna, i deihsaknate i kizopna pen in ah hong picingsak zo bek hi. Tuate a om kei leh gam hawtak i bang ding hi. Tua manin khat le khat i kizop ciangin ah thuman thutak bulphuh in kizop ding kong deih hi, ci-in ah a lian deuh siampi pan eite hong vaikhak phapha lai hi. Tua na ei Khristiante kizopna pen gam bek tawh kizopna hi lo cih zong hoihtakin ah phawksiam ni. Tua manin a lian deuh siampipa mahmah in zong, this communication should be at the service of the truth. Asia tama taya. Zuau namtui khah nading hi lo. Sipuai khantoh nading hi lo. Zo sian ci ngia na dan hi lo hi. Ci-in ah tuni eite in ah hoihtakin ah phawksiam ni. Ei a lungdamna thu tangkona ah thuman thutak i gen teh leitung in sang hi lo. Leitung a lian deuh siampipa i pawlpi in ah leitung ah hih nau phiat kei un, nau ronate zang kei un, tua pite pute te a sih pai zute nau siate zang kei un. Abortion, contraceptive, mercy killing, no. Through agriculture, i zang theihna lo pai mengmeng heng mengmeng ding, sipuai dan bang cihte hi lo hi. Leitung in zat ei. Tua manin ah hih thuman thutak a gen Holy Father Catholic sa thu laitak in ah thaltang khempeuh a tunna mun hi. Calvary mual tawh Topa Jesu tei tawh a kisut thu laitak tuni hi. Lauhuai peuhmah i thawi ding, thuman thutak si ngam ding hi hang, cih tuni zong hoihtakin ah i kihanthawn phapha lai hi. Tua manin tuni a lian deuh siampipa zong a gen hong, a gen a pawlpi pen kigensia, mihingte siatna lam a tonpih pen media mah tampi tak hih i pawlpi hong sukham hi. Nung a samsian pawi zong Tedim ah hih Topa in ah altar lam crucifix altar tabernacle global a taih laitakin ah tua nungah hih devil dan khat bangci ding ah fake news te i tangsak in ah i khah ta zel lai. I Zogam Tedim ah hong nawngkaisak nuam, hong hazat nuam om hi. Tuate lunghimawh ding hi zenzen lo hi. Ci-a hoihtakin phawk ni. Bang hang hiam, ei pen hih media pen thuman thutak hawmkhiatna in zang tawntung ding, thusia zonna hi lo ding, cih zong tuni-in ah eite in ah i kitheisak lai hi. Tua manin a lian deuh siampi Benedict XVI bang ci hiam cih leh, the church grows not by proselytism, but by attraction, that is by goodness, ci hiam. Kamzawl bek tawh lungdamna thu tangkona bek hi loin, na nuntakna zia mahmah tawh lungdamna thu tangkona hangin ah pawlpi a khangto ahi hi, hong ci ngiat. Tua mah tawh kizawi tawh in ah Pope Francis bang ci gen lai hiam cih leh, Catholic media nasemte tungah kizopna i cih pen Pasian le ei kizop masa ding. Tua khit teh ei le ei, eima lungsim sungah i pumpi, i gamtatna, i kampau zia, ei heh maw, nuam maw cih teng khempeuh tawh Pasian tawh i kizopna ei le amah khit ciang bekin ah hoihtakin ah lawm le pawl tawh kizom le, tua kizopna in ah cidam hi. Hehsa pia i pau khak leh, a lungkiasa pia i gen khak leh, mi i gensiat khak leh, cidamna hi lo in ah kiamsukna hi lo ding hi, hong ci hi. Tua manin khat le khat kizopna sungah itna bulphuh in kizopna hong hi. Tua banah thuman thutak tawh khat le khat na kizop uh leh itna bulphuh gamtatna le lungsim siangthona tawh kizom un. Itna bulphuh loin gamtatna le lungsim takpi tawh kizom kei leh khat le khat kizopna pen a mawkna, phattuamna om lo ding hi, ci-in ah lianbel siampipa in hong vaikhak a pha lai hi. Tua khit ciangin ah hih Radio Veritas Asia i khiatna limlim pen Asia gam panin Topa i lungdamna thuman thutak Pasian thu hawmkhia ding hi ngiat. Tua manin ah hih Vatican Media a nasem Father, Reverend Father Paul in zong nung September kha sungin ah Malaysia Kuala Lumpur panin ah ei Asia gam tuamtuam pan Catholic Media nasemte tungah bang gen hiam cih leh, Catholic Media i cih pen thu kizaksakna mawkmawk hi loin pawlpi tangthu, church history, gupkhiatna tangthu, pawlpi tangthu le gupkhiatna tangthu a tonkhawm pianpian hi. Khut khat tawi, khut khat khai a bang ahi hi. Lawng khatah a ging ding ahi hi, hong ci hi. Tua ahih manin ah hih thu kizaksakna ah a manlang theithei sangin ah zekai tase mah le thuman thutak genkhiat ding thupi zaw hi, hong ci hi. Tua tua en ah bangmah theih lohpi, zai views a khahto ding hi lo. Bang thu, thuman thutak om. Mite bang phattuamna pia thei ding. Mite bangin ah khangto suan cih teh a pia ding hi zaw hang. Tua manin ah Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, zuau namtui note hong suaktasak ding hi, ci zenzen lo. Thuman thutakin note hong suaktasak ding hi, hong ci bek. Hei siam ding, tel siam. Thuman thutak, thuman gen le sazang kah i khial hi, i deih lo. Thuman na gen le lawm le gual hoih tawh. Thuman na gen le Mahatma Gandhi bang ci hiam cih leh, na lawmte hong taisan ding hi ci kiging, kiging kei la, gen ding ci lai. Thuman thutak i gen le nungzui i hau lo. Lungdamna thu tangko teitei cihna. Tua manin ah ei RVA Tedim Chin Service a semte tungah zong thuthak khat peuhpeuh a manlangin i suahsak ding sangin ah, man maw man lo, phattuamna hong pia maw hong pia lo cihte kan tel masa ciltel in ah, thuman thutak bek mah i suahsak dingin ah kisam zaw hi ci-in ah, ei hih Catholic Tadana Siampi Lian a nih tawh kong gen ka hi hi. Tulaitak awk lai a minthang mahmah ding lai ci, fake news i na zat mahmah. Lim tuamtuam video lai a tawh hih kam ui kikhah, kam ko li luai. I tuate en lunghimawh dia. Tulaitak ei a, ei pan pen mi gensiatna tawh buaibuai lo ding. Mi hong gensiatnate zong, nialna tawh zong buaibuai lo. Topa Jesu khunsa, a gensa, lungdamna thu, nuntakna thu mante hoihte mah lakkhia tangtang ding, kawmkhia tangtang ding cih lamah hanciam zaw ni. Mi gensiatnate dawng kik dingte i zong tenapi in ah, tuate sangin ah i manna lak zo peuh leh nialsa i lel hi cih zong i kitheisak hi. Tua manin ah media te kisai in ah khat le khat kizopna ah Topa Pasian khat, Pa le Tapa a kizopna, Tapa Pasian le Kha Siangtho Pasian a kizopna, Pa Pasian le Kha Siangtho Pasian a kizopnate bulphuh in social media tawh i kizopna le eite khat le khat i kizopna ah community, communion cih, community hihna, communion hihna, hih thute zong tampi takin ah i lak zawh ding zong hanciam lai ni. Tua manin i thukupna ah a viamawtu le tuni Lai Siangtho in hong gen mah bangin ah Topa Jesu in a nungzuipite lungdamna thu tangko dingin a sawl mah bangin ah nang le kei hong sawl hi. Mihon lak pan in ah numei khat in Tonu Maria a pahtawina in ah Topa Jesu kiangah, nang hong paikilh leh na teek, na nunkhumno thupha ngah hen o, eng lo ve, na ci ngen. Topa Jesu a hoih tuk kai bang na ci ngen hiam cih leh, nunkhum le a paikilh zong manpha ve, ahi hangin ah tua Pasian thu za a, a zuite manpha zaw, thupha ngah zaw hi, ci-in ah cingtak takin ah a dawnkikna in tuni Jubilee pawi bawlna i thupitna hong kilangsak hi. Tua manin ah Catholic Media Asia online a nasemte in ah Topa Jesu tawh kizom in ei le ei kisittel in ki-apsiam den in, tua kizopna tung pan i ngah lungdamna thupha RVA online service panin ah hopsawn ding le lungdamna thu kitaksak lo a i tangko zawh nadingin ah hong vaikhak nuam phapha ing. Lungdamna thu selcip le ei bekin ah kemcip le thupha tam semsem lo in ah i thuphate ai hi. I hakaite, i tangvalte, i pawlkaite sawt koih lo leng na ai thei lum na nei. Israel minamte Pasian i teel in ah lungdamna thu amau a sa Pasian teel in ah a tangko dingin ah Pasian sawm. Ahi hang tua lungdamna thu mi hawm nuam lo, ko bek mi, no tawh kitang lo, Gentile-te, gina lote, tui tawh a kibang lelte hong cihna pan ah a thupha Gentile-te kiangah hong kihawmkhia ahi hi. Tua manin i thuphate i cip luat leh i siat kei ding a, i hawmkhiat leh thupha i ngah ding hi, cih thu tuni a thakin ah hawm ni. Tua manin ei mipite in zong RVA online pan leh mun tuamtuam panin ah i zak lungdamna thute Tonu Maria le Mary Magdalene bangin ah kemcing lo in ah i kim i pam ah cina lunate tungah hi zongin, a dah a kapte tungah hi zongin ah gensiam ni, zuihsiam ni, hawmsiam ni, ci-in ah zong i kihanthawn hi. I biak i Pa, i Topa Pasian in tuni Jubilee namkimte, thupha namkimte, note khat ciat tungah na tankim ding le na veng na palte na hawm zawh nadingin ah thupha namkim hong pia ta hen. Amen.